No yog kuv cov tsev, tshuaj tsev me nyuam poob phem na. Hnub no ntim ntim ib hnub ces mob mob tes, cov hnab los nws txhav txhav thiab, ces cov hnab los muaj ntsis me thiab yom. Ces hnub no ces ntim ib hnub mas mob tes tiag tiag li, thiab chim mas mob mob tes mas xav quaj qw xwb. Cov no yog kuv cov tshuaj tsev me nyuam poob phem na. Cov no yog cov no ntshe nws tseem nyuag zoo zog cov xub tag los mus kuv coj mus muag rau pem yav qaum teb. Rau qhov yog kuv coj pais muag yav qaum teb no mas yeej tsis txaus neeg yuav li yom. Thiab tias cov no tej zaum kuv coj mus muag rau yav Thaib teb tim no ces kuv yuav muag ib pob li ntawm 300 npam na. 300 npam ha, 250 npam los rau 300 npam ntawd. Rau qhov nws yeej kim kim, kuv yeej xaj kim kim thiab ces cov no yog cov tshuaj tsev me nyuam poob phem. Hnub no kuv ntim ib hnub ces tau 10 pob xwb. Ces hmo no kuv ntim seb puas tau li 20 pob, rau qhov tias kuv ntim cov no tag ces kuv tseem yuav mus ntim ib co tshuaj zoo mob raum thiab. Ces ntim cov tshuaj zoo mob raum tag ces tag kis kuv yuav tu khoom ib hnub, tseem yuav muab kuv cov kaus mom coj los kho zoo rau. Ces tseem yuav muab cov kaus mom ntim rwb rau hauv tag ces tseem yuav muab ntaub coj los lo kom zoo rau thiab. Nws kuj tsis yooj yim kiag na, tej no xwb los nws yeej khwv rau yus tshaj plaws li thiab. Tag nrho cov no yog cov tshuaj tsev me nyuam poob phem na. Ces sab sab ces thiaj mus so ib pliag, ces rov qab los pib ntim dua lawm. Ces thiam tias cov no yog tshuaj tsev me nyuam poob phem. Tej zaum kuv mus tim Thaib los ces kuv yuav los ua ib qho chaw ces kuv yuav muab nws laij muag ces kuv yuav no nrhiav seb puas muaj tus tuav them nrog kuv muag kuv cov tshuaj no thiab, vim tias kuv cov tshuaj no kuv laij muag zoo kawg thiab na. Ces cov no yog tshuaj tsev me nyuam poob phem, thaij rau ntawm no cia rau sawv daws tau saib hais tias yog tshuaj tsev me nyuam poob phem no na. Nws kuj ntim tau zoo nkauj kawg tab sis mas yog ntim muaj ntsis nyuaj, mob tes ces tes txhav txhav na yom, tes txhav txhav ces nws tsis yooj yim kiag li. Ces ntim rau ces hnab txhav txhav thiab tes los txhav txhav thiab, daim plhaub no los ntim rau hauv muaj ntsis nyuaj thiab ces tej chim mas xav quaj qw xwb. Thaum txhais tes cov cov yaum tuaj tes lug tas ces xav quaj qw, ntim nyuaj tsawv thiab. Es muab thaij thaij li no tso rau hauv no, kuv muab loo xwb. Nyob no xwb los nws kuj tsis ua yooj yim kiag thiab na, ib leeg ntim xwb mas kuj ntim tau nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Nws kuj ntim li no, nws kuj yog tshuaj tsev me nyuam poob qis kuj zoo kawg thiab. Yog tus ntxim ces nws kuj zoo kawg nkaus li thiab na, ho nws kuj tsis dim zis thiab nws kuj zoo lawm thiab. Ho yog tus tsis ntxim ces nyias kuj muaj nyias roj nyias ntshav thiab kuj tsis 100 pos xees thiab, tab sis mas xab laim nyob ntawm kuv ces kuv haus ces nkaus li kuj haum kuv thiab yom. Tab sis lwm tus kuv kuj tsis paub thiab rau qhov nyias muaj nyias roj nyias ntshav na. Ces tham li ntawd thaij li no rau sawv daws saib na. Kuv pais tim ub los tso, noj peb caug tag kuv mam los muab loo fev rau sawv daws saib, thiab kuv mam coj los laij rau sawv daws saib hais tias kuv cov tshuaj zoo tsev me nyuam poob qis zoo cas na, thiab kuv cov tshuaj zoo mob raum zoo cas, kuv yuav laij rau sawv daws pub rau sawv daws saib thiab. Ua tsaug, nyob zoo sawv daws.